Ni tukorwa mborekeri niuntu bwa thina iu ya sauti, indi tugitegera rugono rungi rwang'i rwa kurungamira arimu ba cukuru cia sekondari ni ru KUPPET ni rwete thirikari na kambuni ya insurance ya Aon Minet ntuku 14 kubarita kiri marii ja mbecha cia gwaka nyomba nicio house levy. O ringi KUPPET ni uritie thirikari na kambuni iu kwongera macibitari jangi jaria bomba kurigitwa na kambuni iu ikarungamira marii jao. Mwandiki munene wa gikundi giki kauntini ya Embu, Jacob Karura, augite tayari ni batete arimu bairi na mwana umwe niuntu bwao kwaga utungata kiri cibitari iria kambuni iji ikwithirwa itikurungamira. Rita Mwaniki nacio na njira indiku. Atongoria a arimu a ruvonge rwa KUPPET thiini wa kaunti ya Embu ni marutite mavitia thirikari nene niundu wa riendekithia ria gwakira aruti wira a thirikari nyomba, varia magatinagua gicunji kia 3 vari 100 kia mucara wao wa mweri niguo gukinyaniria muvango uyu. Na varia marauga arimu matianaurua mawoni mao, na igakorwo muvango uyu ukavitukua, ni kumakanyiriria kwona ucio tiguo wendi wao. Expressing our dissatisfaction against the proposed 3% levy in the 2023 finance bill, which supposes to deduct a 3% from the basic salary of every government employee in this country. And we want to say today that as members of KUPPET, representing our 3,000 members and their dependents, that we are against this deduction by the government because, number one, the teachers of this country were not consulted. Number two, teachers already have their own plans of their own houses. Guku makiugaga arimu engi ni mebangite na engi no marathi na mbere na kwibanga na nyomba ciao ene miena ngurani ya kaunti ya Embu, na uguo matirenda gwakirwa nyomba ciingi ni thirikari. Sisi tunasema walimu tumejipanga, tulianza kujipanga kutoka kitambo. Tafadhali serikali, achana na hii housing levy kwa walimu. Sisi tuko sawa na hatutaki kitu kama hiyo, kwa sababu tunaona mwishowe hizi nyumba hazitaishia kwa walimu. Isitoshe, sisi tumezoea kuishi mashinani. Mbona mnataka kutuleta town? Mimi nimezoea kulisha kondoo wangu hapo, ng'ombe wangu hapo, kuku wangu hapo. Mnanilazimisha kuja kuishi kwa nyumba ya ghorofa town. Ni kwa nini? Ni marenda thirikari nene gutiganiria muvango uyu na gukorwa ikirumbuiya na maundu ma vata makiria ta gutangikira ugima wa mwiri wa arimu aya, na wakorwo ti uguo, ni maukora makiiga miro yao nthi vari mithenya 14 miuku. Today we held a healthy meeting and we have said if Minet and Teacher Service Commission do not accredit more facilities in Embu, then our teachers will have no option other than to go to the streets to demand for our rights. Sure. And this one, we are giving 14 days because Minet says, Minet, MKL say they will accredit Imara within 14 days. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.